Chi pa taw teˇ geh yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ suhˉ g'a haꞈ yuˬ ve hk'e, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ sha lehˬ ve k'awꞈ suhˉ teˇ g'aˇ le kaꞈ hpehꞈ kaˇ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ nyi awˬ haˉ g'a haꞈ yuˬ ve hk'e daꞈ ve maˇ k'oˆ, yaw ve te ve teˇ ceuˬ le kaꞈ daꞈ jaˇ ve heuˆ gaˇ jaˇ ve teˇ yoˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ g'a tuˬ le chi g'a dawˇ nyi cawˇ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ maˇ te la k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi pa k'ai chehˇ leh, maˇ law ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ tcuhˉ maˇ g'a, shaw hpoˆ maˇ g'a. Awˬ yanˇ chi teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ pa k'ai leh, ngaˬ hui k'o nyi a sheˍ, chiˇ ehˍ k'ai ve maˇ k'oˆ, laiˉ g'aˇ k'aw g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ ve kaꞈ cawˬ la puiˉ a mehˍ. A shaꞈ maˇ laˇ k'o, a shaꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ ngeh k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ, awˬ yanˇ chi maˇ law. Awˬ yanˇ chi g'aˇ hteꞈ pa k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ g'a cawˬ le chi kaꞈ g'a di kaꞈ dawˇ nyi mehˍ. Hk'a dehꞈ maˇ heˆ la k'o, a shu teˇ g'aˇ leh shaˍ teꞈ maˇ te puiˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le kaꞈ suh la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve mehˍ. Chi pa taw teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ k'o, a shaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ chi a shu yawˇ mawˇ hpehꞈ leh, a shu yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ shaˍ teꞈ maˇ te leh hk'a dehꞈ maˇ nyi a shaˉ k'o, loˍ hpawˇ kaꞈ hk'aˬ ma ca suh naˍ maˇ sheˍ oˇ hk'e hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi piˇ, awˬ yanˇ htaꞈ g'aw nyi leh awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e te pa la ve maˇ k'oˆ, gaˬ la ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ oˇ teˇ maˬ cuˇ caˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ yanˇ tcuh suhˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ teˇ maˬ awˬ hk'aˇ ceh k'oˆ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te teh laˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ hk'aˇ lonˉ chi teh laˇ ve htaꞈ g'aw nyi leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cehˬ k'awꞈ hpawˇ a shaꞈ teꞈ ve a shu yawˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ yanˇ tcuh suhˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ geh na yuˬ leh a shu yawˇ awˬ pon na nyi laˇ sheˍ mehˍ. Hk'awꞈ suhˉ chi gaˬ-oˬ ve yoˬ. Leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ngaˬ hui 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh kaꞈ a shaꞈ taˍ hk'aˇ, bon lawˬ nyi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi nawˬ hui geh gaˬ la ve leh awˬ viˉ awˬ nyi hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ na hui pon kaꞈ teˇ g'aˇ le kaꞈ shehˆ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve a k'aw teˇ maˬ. Hk'awꞈ suhˉ chi ngaˬ hui geh gaˬ la ve maˇ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ chi g'aˇ hteꞈ ponˬ k'ai ve chi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ taˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, nyi ma dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, te hk'aˇ yaw hk'aˇ maˇ k'oˆ, shehˆ hk'aˇ ceh k'awꞈ hpawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ awˬ nyi gaˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'awꞈ suhˉ gaˬ la ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, awˬ suhˉ teˇ maˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ g'a ve mehˍ. Awˬ suhˉ gaˬ la-oˬ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ gaˬ la ve hk'e awˬ suhˉ chi htaꞈ g'a yuˬ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le shehˆ ceuˬ awˬ suhˉ yaꞈ nyi g'a dawˇ nyi cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh a shaꞈ piˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e le, awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve chi ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ. Awˬ suhˉ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a daꞈ kehˬ ve leh ngaˬ hui chehˇ ve chi yaw ve te ve chi nyi a sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw yaˇ leh awˬ suhˉ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le, a shaꞈ awˬ suhˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw yonˍ ve hk'aw lo g'a ve htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ awˬ suhˉ chi teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ a nyi hk'awꞈ ceh haꞈ shaˉ ve maˇ heˆ, pawˍ aˉ htaˇ ceh haꞈ shaˉ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi te leh laˬ tuˬ awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ maˬ g'a haꞈ shaˉ ve htaꞈ g'a piˇ mehˍ. Teˇ maˬ ngaˬ a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve, na nyi hkawˇ cawˬ ve, hk'awꞈ suhˉ hk'aw chehˇ awˬ kaꞈ meh a shaꞈ awˬ suhˉ chi maˇ g'a sheˍ ve chaw cawˬ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o hk'awꞈ suhˉ hk'aw chehˇ leh kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ awˬ peˍ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw cawˬ sheˍ laˇ. Chi dawˇ nyi yaꞈ nyi laˇ. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, awˬ suhˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a yuˬ g'a cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve awˬ suhˉ a shaꞈ chi ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taˍ sheˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi g'aˇ hteꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ laˬ chehˇ ve teˇ hkui Liꞈ hpu g'aw tuˬ yoˬ mehˍ. Dawˇ haˍ ve liꞈ shehˆ awˬ hk'aw k'oˆ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, ca nyi k'o ngaˬ hui chi hk'aw lo nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo shehˆ maˬ kaꞈ maˇ k'oˆ k'awꞈ teh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve nyi a sheˍ le, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le kanˉ hk'aˇ maˇ k'oˆ, te hk'aˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a yuˬ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu nyi laˇ sheˍ dawˇ hk'aˇ lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve a shaꞈ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ nyiˇ leh G'uiˬsha sheh k'ai laˇ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, laiˉ g'aˇ k'o kanˉ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'o chaw yaˇ awˬ suhˉ, laiˉ g'aˇ k'o yehˬ k'a awˬ suhˉ, laiˉ g'aˇ k'o dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ, laiˉ ceuˬ chi hk'e cawˬ ve. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve teˇ hkeh dawˇ hk'aˇ chi aꞈ nyi k'o Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ teˇ geh Liꞈ hpu k'oˆ chaw ca daꞈ maˇ heˆ. A k'aw lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a na leh yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ hk'aw chehˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ ngaˬ g'a-oˬ laˇ chi g'a dawˇ nyi ve mehˬ. Oˇ teˇ maˬ maˇ g'a k'aw ceh hk'awꞈ hpawˇ taˇ cuˇ caˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ, a yehˉ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ awˬ suhˉ chi g'a ve chi g'a-oˬ laˇ. Laiˉ g'aˇ g'a ve, g'a ve a nyi hk'awꞈ peuˬ a ve awˬ yanˇ leh yaꞈ nyi kaꞈ g'aˇ hteꞈ chi teˇ maˬ g'a shaˉ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ iˉ kaˆ leh awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ paw k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ. Awˬ tehˬ awˬ na chi teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve chi teˇ maˬ awˬ k'aw lawˉ g'a taˍ ve mehˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo paw la k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo paw la k'o, awˬ ha hpu hpehꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yawˇ haꞈ shehˆ ca yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. A k'aw lawˉ teˇ maˬ iˉ kaˆ hk'aw paw ve leh awˬ ha hpu paw ve k'o, iˉ kaˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hk'aˬ hk'e le, yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve hk'aw lo nawˬ awˬ ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chi te tawˆ ve hk'aˬ hk'e le. Tawˇ kaꞈ yaw ve maˇ laˇ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ leh iˉ kaˆ tuˬ ve chi teˇ maˬ te ve yoˬ. Oˇ teˇ maˬ iˉ kaˆ hk'aw paw ve k'oˆ ve mehˬ. Na taˍ sheˍ, iˉ kaˆ tuˬ leh G'uiˬsha maˇ yuˬ yuˬ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ laˇ oˇ teˇ g'aˇ cawˬ yaꞈ nyi nawˬ g'a dawˇ nyi mehˬ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˉ k'oˆ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi nyi a taˍ sheˍ k'ai chehˇ laˇ sheˍ oˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, oˇ teˇ maˬ G'uiˬsha yonˍ ve hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha hk'aw lo paw la ve hpehꞈ ve leh tawˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ ha hpu hk'aw lo paw la ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ mehˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui teˇ le hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo g'aꞈ mi ve chi, chi teˇ maˬ mehˬ. Awˬ suhˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chi, chi maˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. G'a awˬ k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ chi awˬ suhˉ teˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, a shaꞈ awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ g'aˇ hteꞈ g'a pa ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ te leh k'aꞈ daꞈ kehˬ peuˬ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaw ve te ve chi g'aˇ hteꞈ yaꞈ chehˇ sheˍ ve. Chi taw g'aˇ hteꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˉ chi piˇ laˇ ve awˬ suhˉ chi a le, awˬ pfuhˇ ma chi haꞈ shaˉ, awˬ yawˇ chi haꞈ shaˉ ve hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ hk'awꞈ hpawˇ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, g'aˇ hteꞈ daꞈ g'a tuˬ g'a cuˇ caˇ ve mehˬ. Nyi a taˍ sheˍ, nawˬ hui awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a paw la ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na chi teˇ maˬ mehˬ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve ceh k'awꞈ hpawˇ. Nyi a taˍ sheˍ, daꞈ jaˇ. Yoˇhanˬ liꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ k'oˆ, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ k'oˆ, chi hk'e cawˬ ve hk'e te leh yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw yaˇ hui shu htaꞈ shawˍ taˍ ve hk'e ngaˬ hui lehˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ taˍ. Oˇ hk'e dawˇ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve teˇ maˬ. Awˬ k'o ngaˬ hui g'a ve chi dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ chaw nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ peuˬ ve, chi pa taw ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ ve Hkriꞈ htaꞈ chaw yaˇ hui shawˍ taˍ ve ceh shawˍ taˍ chehˇ ve htawˇ, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o yawˇ htaꞈ oˇ hk'e maˇ shawˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'oˆ gaˇ ve, dawˇ ve te ve chi kaꞈ awˬ suhˉ g'a k'o nyi a taˍ sheˍ le. Chaw awˬ suhˉ chi teˇ maˬ chi awˬ pfuhˇ ma g'a ve awˬ yawˇ awˬ suhˉ chi yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o g'aˇ hteꞈ a shaꞈ leh taˇ k'a gaˬ g'a cuˇ caˇ ve. Chi teˇ maˬ lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5 ka naˉ 17 k'oˆ ve teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ peˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Chi beuꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ chehˇ ve hk'awꞈ suhˉ k'oˆ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ laˇ. Chi teˇ maˬ g'a na nyi ve, chi teˇ maˬ hpehꞈ g'a ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ hpehꞈ la ve mehˬ. Chi pa taw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e ngaˬ a k'aw lawˉ teˇ maˬ g'a dawˇ nyi leh yaꞈ nyi g'a yuˬ leh g'a cawˬ cawˇ ve ngaˬ maˇ hpehꞈ cawˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na chaw awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ laˇ. Teˇ hkawˇ k'awꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve chi g'a-oˬ laˇ. Chi teˇ maˬ g'a taˍ ve mehˬ. Nyi a taˍ sheˍ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha lo tawˆ la leh, yawˇ lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te laˇ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, shu yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh g'aˇ hteꞈ te laˇ chehˇ ve. Chi pa taw nyi a taˍ sheˍ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a yuˬ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ chi teˇ maˬ g'a yuˬ leh g'a shaˉ leh yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ g'a k'ai ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi, yehˬ hk'awꞈ hpawˇ Hkriꞈ piˇ laˇ taˍ ve hk'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ceh mehˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai ve hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ piˇ laˇ ve chi kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ mehˬ. G'uiˬsha awˬ bon haꞈ pehnˇ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve. Cawˬ k'aw lo tawˇ hkawˇ yehˇ taˍ ve liꞈ hpu teˇ maˬ yehˇ ve chi dawˇ haˍ ve liꞈ, maˇ kaˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ liꞈ hpu dawˇ haˍ ve liꞈ cawˬ ve a. Cawˬ laˇ. K'a muiˬ hawˍ ve liꞈ k'oˆ ve dawˇ haˍ ve ceh mehˬ hk'a dehꞈ k'oˆ k'o le. Chi teˇ maˬ tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi chaw suh htaˇ, nawˬ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ suh htaˇ hk'aˬ hk'e le. Awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ k'oˆ, oˇ ve suh htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e le. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ nyi kaꞈ hk'e te te leh ci kaˇ leh kaꞈ cawˬ ve laˇ. Awˬ yanˇ awˬ hk'e te yuˬ a leh, yawˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e le dawˇ haˍ ve awˬ hoꞈ ha kaꞈ hk'a dehꞈ g'a maw piˇ ve. Ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e ceh teˇ maˇ heˆ mehˬ. Chaw teˇ g'aˇ suh laˇ hk'aˬ hk'e le. Chaw suh ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ piˇ ve hte, oˇ chaw suh leh, chaw suh ve hk'aw lo dawˇ haˍ ve te maˍ paˍ, te maw paˍ, kuˬ hawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpu shi g'a piˇ leh taˆ taˆ oˇ hk'e awˬ moˍ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi beuꞈ nawˬ k'o chaw suh laˇ k'o, liꞈ hkawˇ k'a paˍ te tcuh leh hpu piˇ liꞈ hkawˇ k'a tcuh la le. Oˇ htaˇ k'o, liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ, te tawˆ ve taˆ taˆ cawˬ ve awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ hawˬ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ hawˬ puiˉ jaˇ ve cawˬ ve. Oˇ hk'e te ve hpu g'a piˇ leh g'a hawˬ tcuh ve neˉ chaw suh pon le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ yaˇ ve oˇ hk'e cawˬ ve Yeˍraˍmiˆ oˇ hk'e yaꞈ, pawˇ lawˉ hpehꞈ Yeˍraˍmiˆ yawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ hui chaw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Maˇ na ve pa taw G'uiˬsha tcuhˍ yaˍ ve yoˬ. Leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Baˍbiˍlonˍ suhˍ chi hk'awꞈ shu awˬ ceˬ yuˬ k'ai tcuh ve awˬ ceˬ te chehˇ ve mehˍ. Yeˍraˍmiˆ kaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hteˇ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na pa taw, yawˇ kaꞈ nyi maˇ na yuˬ ve chaw hui hpaˍ pa taw G'uiˬsha tcuhˍ yaˍ hawˉ g'a chehˇ k'ai leh, oˇ hk'aˬ hk'e le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ca hpaw chehˇ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chi teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o caˇ tuˬ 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 pehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e le nyi Christmas te g'a shiˉ teˇ nyi maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ehˉ pa la htaˇ jawˇmawˇ Heˍroˆ yawˇ htaꞈ tcuhˍ yaˍ laˇ hk'aˬ le. Yaˇ ehˉ nyi hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ hk'a peu-eˬ te pehˍ ve hk'aw kaꞈ hpaw le, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ pa ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpaw ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍraˍmiˆ teˇ co kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ, hk'aˬ hk'e te leh nyi a sheˍ ngaˬ hui chaw chi uiˍ la mvuh la hk'aˇ cawˬ le. Ngaˬ hui chaw ceuˬ G'uiˬsha hk'aˇ suh maˇ g'a yuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha tcuhˍ yaˍ hawˉ chehˇ ve nyi, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ceuˬ ngaˬ hui naꞈ laˇ ve chi cawˬ sheˍ laˇ. Yeˍraˍmiˆ hk'e te na nyi ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'aw lo dawˇ haˍ ve liꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo Yeˍraˍmiˆ yawˇ tawˇ yaw hkawˇ maˇ k'oˆ leh, nyi ma hk'aw dawˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˇ cawˬ, haˍ jaˇ. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui chaw kaꞈ shu nyiˉ yuˬ leh ngaˬ hui chaw kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha tcuhˍ yaˍ ve hk'a biˇ teˇ oˇ hk'e dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ mawˬ ve hk'aˬ hk'e le, maˇ heˆ law vaˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ uiˍ jaˇ leh, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhˉ eh cawˬ chehˇ law. Chaw kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e tehˆ laˇ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhˉ eh cawˬ ve chi, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ ba la mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ law k'oˆ ve, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ nyi chi hk'aˬ hk'e le, teˇ nyi le le kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ leh ngaˬ yawˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve laˇ hkawˇ maˇ cawˬ law. Chi hk'aw lo hk'a dehꞈ k'o, awˬ suhˉ teˇ nyi le le tawˆ la ve hk'a shuˍ shuˍ ceh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi co co yeˬ chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi haꞈ pehnˇ ve chi hk'a biˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'o, nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ g'a hk'awꞈ nawˉ kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ chi teˇ maˬ kaꞈ g'a nyi mawˬ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ chi nyi maˇ mawˬ. Ceh k'awꞈ hpawˇ shuˍ shaꞈ jaˇ. Mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ mvuhˇ awˬ hpaˇ k'ai hawˉ te taw k'o iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ. Ngaˬ ceˇ cawˬ yaˇ k'o cawˬ, iˉ kaˆ hk'oˆ nehˉ leh teˇ chaˉ awˇ mehˆ ngaˇ mehˆ kaꞈ cawˬ k'ai ve iˉ kaˆ htuꞈ ve. Oˇ hk'aˬ mehˍ teˇ taw k'awꞈ nyi nyi laꞈ sha taˇ ca k'awꞈ nyi k'o, g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ ve chaw yaˇ kaꞈ suh maˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw baꞈ yaˇ hui kaꞈ leuˉ leh k'o ngaˬ hui รัฐบาล hk'aˬ hk'e leh uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ uˉ peunˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ. Ceh k'awꞈ hpawˇ chi การเมือง kaꞈ maˇ daꞈ ve mehˍ. รัฐบาล kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh shu yuˬ baˬ ve na yawˇ kaꞈ shu yuˬ baˬ leh awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la ve kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ awˇ ha pa hk'e ceh รัฐบาล te ve a. Chi beuꞈ k'o maˇ k'awꞈ hpehꞈ aw nyi leh shawˉ hk'awꞈ suhˉ dawˇ law ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ pa nyi kaꞈ pa nyi kaꞈ chi hk'e ve yoˬ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, te caˇ muiˬ caˇ ve kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ hawˇ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ la ve teˇ ceuˬ k'awꞈ kehˉ hk'a dehꞈ kaꞈ nyi maˇ mawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ hk'a na taꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ chi g'a na g'a ve mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ te yaꞈ yaw yaꞈ ve pa taw yaꞈ hpawˇ cawˬ maˇ jaˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le awˬ suhˉ g'aꞈ yuˬ ve hk'e ce g'a yuˬ g'a ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ g'a na g'a cawˇ ve, g'a ve awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ ve, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o awˬ peꞈ awˬ peꞈ hk'a shuˍ shuˍ teˇ te laˇ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ sheˍ ve chi htaꞈ taˇ leuˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ nyi, teˇ nyi beuꞈ teˇ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi co mvuhˇ nyi tawˆ la ve a nyi, awˬ nyi awˬ suhˉ la ve a nyi, hk'a shuˍ shuˍ yawˇ haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, awˬ bon awˬ shinˉ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ yuˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'e, awˬ suhˉ htaꞈ gaˬ la ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo chehˇ k'ai sheˍ tehꞈ dawˇ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ teh gaˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh g'uˇ suhˍ k'ai ceh maˇ heˆ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'aw lo chehˇ ve chi ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a te cawˇ ve chi awˬ peˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi ve mehˬ. Ponˬ taˉ ve ngaˬ hui dawˇ ve, te ve, yaw ve, g'a caˇ hk'a ma, sho hk'a ma k'oˆ hk'a peuˬ kaꞈ, oˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh chi kaꞈ dawˇ nyi k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve cawˬ ve mehˬ. G'a dawˇ nyi tuˬ oˇ ve hk'aˬ hk'e le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ hui g'a dawˇ nyi leh hk'aˬ hk'e le, g'a chiˇ mvuh tuˬ kaꞈ laˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ k'o dawˇ nyi k'o, sho hpawˇ kaꞈ maˇ g'a sho, maˇ g'a cawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te ponˬ laˬ g'a tuˬ dawˇ maˇ tawˆ kaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ leh, nyi a taꞈ sheˍ ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ k'awꞈ dawˇ nyi leh yaꞈ nyi ca chiˇ nyi k'o hk'awꞈ ma G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ cawˬ le te. Te leh kaꞈ cawˬ tuˬ yaꞈ shawˉ naꞈ, yaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a baˬ tuˬ cawˬ tuˬ yoˬ mehˬ. Laˇ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ teˇ nyi k'o venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ paˆ, yaꞈ hk'aˇ neˉ hk'awꞈ kaꞈ oˇ hk'e teˇ te chehˇ mawˬ ve a. Awˬ peˍ, a nyi hk'awꞈ lawˬ hpehˇ ve aꞈ kehˉ a ceh k'awꞈ hpawˇ g'a k'awꞈ lawˬ hpehˇ jaˇ law ceˇ, g'a k'awꞈ lawˬ hpehˇ jaˇ cawˇ law k'oˆ leh, a nyi hk'awꞈ venˇbaˆ te yaˇ ve aꞈ kehˉ a yaꞈ hk'awꞈ pawˆ k'awꞈ te jaˇ law k'oˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ teh ve hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la hk'e awˬ suhˉ g'a yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ awˬ peˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh nyi a taꞈ sheˍ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ k'o g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh mehˬ. Nyi baˬ tuˬ cawˬ k'o ngaˬ hui g'a g'awˆ baˬ ve mehˬ. Shehˆ hk'aˬ hk'e le, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ laˇ. Teˇ g'aˇ henˇ yuˬ cawˇ laˇ. Cawˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ mehˬ laiˉ kaꞈ. Chi pa taw yaꞈ nyi chaw k'awꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, chi lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te cawˇ ve yaꞈ nyi ceh maˇ heˆ maˬ. K'oˆ gaˇ ve chi teˇ nyi le ngaˬ te chehˇ ve hk'e, aˉ nyi yaꞈ nyi te aˉ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ te aˉ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Yaꞈ mehˉ te aˬ htoꞈ laiˉ ceuˬ k'o cawˇ ve kaꞈ cawˬ ve, maˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ k'o, teˇ pawˆ teˇ g'a pa leh g'a baˬ tuˬ kaꞈ cawˬ ve leh g'a henˇ yuˬ ve mehˬ. Dawˇ hk'aˇ lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ Liꞈ hpu teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Oˇ htaˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ 2 Saˍmo-eˍlaˆ 17 laˇ, 7 hk'aw laˇ. Daˍviˆ yawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'a lehˬ k'o bon yehˬ hk'aw oˇ htaˇ k'o bon yehˬ maˇ cawˬ leh aˉ poꞈ k'o hk'aw loꞈ e leh G'uiˬsha bon g'aw nyi ve yoˬ. G'aw nyi htaˇ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Hkawˇ hk'a Daˍviˆ, Oˇ G'uiˬsha meh, yawˇ ngaˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ ve chi hk'awꞈ ma le nyi a taꞈ sheˍ. Ngaˬ a shuˍ le, ngaˬ ve yehˬ k'a yaˇ chi a shuˍ le nyi a taꞈ sheˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, ponˬ laˬ htaˇ k'a gaˬ leh ngaˬ chaw nyi yawˬ ehˉ ceh hawˉ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha shiˍ sheh k'a laˇ ve chi bon leh chi beuꞈ oˇ hk'aˬ hk'e le. Maꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ, yehˬ k'a ceh kaꞈ cawˬ, mvuhˇmiˬ kaꞈ cawˬ, awˬ htaiꞈ uˉ peunˍ aˉ ve yaˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi hk'e te laˇ ve leh yawˇ k'oˆ cawˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ te laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ keu laˇ. Maˇ keunˍ ve hk'aˬ ma ma ngaˬ yaꞈ nyi g'a mawˬ chehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ leuˉ leh ngaˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te laˇ chehˇ ve sheˍ ve ngaˬ g'a mawˬ chehˇ ve. Oˇ hk'e ceh kaꞈ maˇ heˆ law k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve chi, ngaˬ maˇ g'a kuiˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ G'uiˬsha yawˇ haꞈ pehnˇ ve biˇ jaˇ leh laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyi ngaˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ yawˇ hk'awꞈ ma k'awꞈ nyi leh k'awꞈ haꞈ shaˉ tuˬ le. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha bon baˇ dawˇ nyi k'o chi hk'e cehˇ kaꞈ maˇ nyi mawˬ mehˍ. Bon uiˍ hkawˇ kaꞈ yaw maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ nyi nyi hk'a dehꞈ k'o Daˍviˆ hk'e le, ngaˬ hui nyi taˍ sheˍ dawˇ nyi k'o G'uiˬsha awˬ bon hk'awꞈ ma uiˍ ve chi hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ca g'aw nyi k'o maˇ peuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha bon kaꞈ g'aw nyi mehˍ. G'aw nyi ve hk'aw lo hk'awꞈ ma chiˇ mvuh cawˬ ve. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ, laiˉ ceuˬ k'awꞈ ponˬ taˉ ve awˬ peˍ awˬ htaꞈ dawˇ nyi htaˇ baˬ tuˬ kaꞈ cawˬ ve. Chi teˇ maˬ lehˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yaꞈ shu Liꞈ hpu g'aw k'ai ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ, ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, k'oˆ ve le, ngaˬ g'a peuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ biˇ g'a peuˬ, hk'a peu-eˬ g'a peuˬ tehꞈ dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ca k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, yawˇ chehˇ ve chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ, chaw haꞈ yuˬ g'a ve dawˇ hk'aˇ, mvuhˇmiˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, liꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ, kanˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ yawˇ ca chaꞈ nyi k'o hk'a peu-eˬ chi yawˇ te g'a peuˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ oˇ teˇ maˬ maˇ teh k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ vawˆ yuˬ peuˬ ve hk'e ngaˬ htawˇ oˇ ve htaꞈ vawˆ yuˬ tuˬ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ ve kaꞈ ngaˬ vawˆ yuˬ g'a peuˬ tehꞈ ngaˬ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve oˇ ve hk'aˬ hk'e le. Oˇ ve lehˬ ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ ve k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ dawˇ nyi k'o, leuˉ baˬ ve awˬ tehˬ awˬ na k'o, awˬ peˍ htaꞈ maˇ vawˆ yeˬ leh awˬ peˍ ve hk'aˬ hk'e le hk'awꞈ ma teˇ g'aˇ k'o, oˇ kaꞈ ceh ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve oˇ teˇ maˬ maˇ te chehˇ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ taˉ ve chi hk'e te ma teˇ g'aˇ k'awꞈ bon uiˍ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'e g'a tuˬ chi teˇ maˬ coˇ caˇ chehˇ ve k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ Caˇ Pawˇluꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yehˇ ve chi leuˉ baˬ ve k'oˆ ve, ha lehˬ k'o awˬ peˍ awˬ tawˇ hkawˇ kaꞈ teˇ hkaꞈ k'o chiˇ baˬ ve kaꞈ k'oˆ ve, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o ngaˬ te g'a peuˬ a ve awˬ peˍ chi htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh oˇ kaꞈ ceh vawˆ yeˬ maˇ te k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'awꞈ ma cawˬ sheˍ oˇ ve nyi mawˬ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ k'ai ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ k'oˆ ve. Chi pa taw nyi tehꞈ Caˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ mvuhˇ naw ma lo taˆ e tuˬ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ kuˬ yuˬ ve laꞈ shawnˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ dawˇ nyi k'o, awˬ peˍ htaꞈ dawˇ nyi leh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve maˇ k'oˆ, g'uˇ suhˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ k'ai ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ kaꞈ g'a ca ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw ponˬ taˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'awꞈ ma G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ cawˇ le dawˇ nyi htaˇ, maˇ heˆ leh k'o ponˬ taˉ ve nyi k'o ngaˬ hui hk'awꞈ ma te yaꞈ te cha leh, oˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o g'a baˬ cawˇ ve cawˬ laˇ leh shehˆ ceuˬ ponˬ taˉ ve dawˇ nyi k'o hk'awꞈ ma le ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh k'ai cawˇ ve chi kaꞈ heˆ yoˬ. Nyi a taˍ sheˍ. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, a sho-eˬ htaˇ hpehꞈ htaˇ peuˬ ve, hpehꞈ taˉ ve peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi ce Iˉsaˍyaˆ k'oˆ piˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ g'aˇ k'o awˬ peˍ awˬ lawn teˇ nyi ma hk'aw keu a ve, awˬ peˍ ceh tiˉ shiˉ la jaˇ, awˬ peˍ ceh tiˉ lehˬ vawˆ a ve cawˬ ve dawˇ hk'aˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve leh awˬ peˍ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve chi teˇ maˬ taˇ te k'oˆ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e le, a sho-eˬ htaˇ hpehꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ taˇ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ-oˆ. Nyi a taˍ sheˍ, awˬ lawn hk'aˬ hk'e le, ngaˬ k'awꞈ caˉ leh te le tuˬ ve kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ law nyi taˍ-oꞈ. Chi teˇ maˬ nyi sheˍ lehˬ, chi beuꞈ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ la chehˇ tuˬ nawˬ hui geh g'a mawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍyaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˇ ve chi hk'e k'awꞈ suhˉ g'a yuˬ ve hk'e, awˬ peˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ chi baˬ leh hk'e te baˬ ve tehꞈ tehꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ g'a dawˇ nyi ve, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ laˇ, baˬ tuˬ cawˬ laˇ, G'uiˬsha bon tuˬ cawˬ laˇ chi g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve nyi a taˍ sheˍ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'awꞈ ma k'ai g'a tuˬ chi, aˉ nyi pfuhˍ aˉ ve aꞈ henˇ yuˬ puiˉ ve chaw k'o, g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ nyiˇ pawˆ te yaꞈ te chaˉ ve awˬ peˍ chi kaꞈ maˇ shawˍ maˇ jaˇ te leh hk'e te chiˇ baˬ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ te yaꞈ loꞈ loꞈ k'oˆ ve puiˉ la puiˉ ve. Chi pa taw awˬ peˍ awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi chaꞈ nyi k'o, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ piˇ leh yaꞈ nyi dawˇ nyi k'oˆ gaˇ ve. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ nyi a taˍ, ngaˬ hui awˬ peˍ htaꞈ ceh le dawˇ nyi leh henˇ yuˬ ve ceh maˇ, yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ ve htaꞈ g'a dawˇ nyi ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ suhˉ oˇ ve htaꞈ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ g'a yuˬ ve nyi. Ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ peˍ htaꞈ dawˇ nyi leh chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ ve maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ maˬ g'a ca ve. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a dawˇ nyi leh a yeˇ g'a yuˬ cawˇ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ suhˉ piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve ceh maˇ heˆ mehˍ. Awˬ peˍ htaꞈ ponˬ laˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh le henˇ yuˬ ve ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ g'a ca ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ yaꞈ shawˉ liꞈ sa taˇ na ve hk'aoˍ na ve kaˇ g'aꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo, ceˬ hk'awꞈ laˬ tuˬ ve chi a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ aꞈ haˍ tuˬ ve ceˇ mehˍ. Kanˉ te paˍ kaꞈ a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ aꞈ maˇ cuˇ caˇ k'o te maˇ g'a ceˇ mehˍ. A nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ aꞈ awˬ vuiˬ law ve ceˇ. Mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ k'o nyi a taˍ sheˍ, a shu teˇ g'aˇ le naˬ hui ve shehˍ k'a paˍ tawˆ tuˬ na yawˇ kaꞈ ca maˇ g'a sheˍ ve a. Oˇ cawˇ daꞈ hpawˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve nyi, nyi mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ haˍ chehˇ ve a. Mawˬ hpaˇ k'ai ve kaꞈ htoꞈ jaˇ shu teˇ pawˆ k'ai ve le hk'aˬ hk'e te awˬ hk'aw hk'aw tuˬ le. Leh maˇ shiˍ sheˍ aˬ htoꞈ ma hk'aˬ ma hpehꞈ la tuˬ ve, mvuhˇ haw hpawˇ naˍ, mvuhˇ yeˬ hpawˇ naˍ, naˬ ve gawˬ ve hpawˇ naˍ, hk'aw maˇ na kaꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw k'oˆ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ yaꞈ nyi 2026 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ chi ponˬ taˉ ve aꞈ kehˉ haˍ ve kaꞈ k'oˆ a paˇ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ hk'ai te mehˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ 50 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ chi awˬ suhˍ awˬ suhˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ yawˇ e chehˇ ve mehˍ. 60 hk'awꞈ lehˬ g'aˇ hteꞈ oˇ kehˉ k'ai jaˇ ve mehˍ. Suhˍ chi hk'awꞈ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ neˇ jaˇ sheˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui kaˇ g'aꞈ ve te caˇ te dawˬ k'o, teˇ yanˇ le le kaꞈ a shaꞈ chi sho puiˉ ve mehˍ. Chi pa taw nyi taꞈ sheˍ, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve k'awꞈ suhˉ g'a ve chi teˇ maˬ a hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Maˇ cuˇ caˇ k'o maˇ g'a mehˍ. Dawˇ hk'aˇ maˇ ca k'o, ponˬ taˉ ve aꞈ kehˉ g'aˇ hteꞈ awˬ shiˍ awˬ shaˍ htaˇ hk'a gaˬ te leh ngaˬ hui cawˇ daꞈ haw daꞈ hpawˇ te leh, bon yehˬ ceˇ ca awˬ yonˍ hk'aˇ hpawˇ te leh g'a caˇ g'a dawˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yoˬ mehˍ. Awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ k'o hk'aˬ ma haˍ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi dawˇ nyi k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le, cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a te g'a ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve, hk'aˬ ma haˍ htawˇ kaꞈ sha ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha sheh k'ai k'o sha tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'o teˇ ceuˬ le te maˇ g'a ve maˇ cawˬ. Naˬ ve gawˬ ve hk'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve hk'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma nuˇ ve hk'oˆ, G'uiˬsha yawˇ te maˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw hk'aˬ ma haˍ tuˬ ceuˬ hk'awꞈ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ lonˉ ngaˬ hui kanˉ leh oˇ teˇ maˬ dawˇ nyi leh g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ leh oˇ hk'e te tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ chi G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha g'aˇ va ve hk'aw lo oˇ teˇ maˬ g'a g'a piˇ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo ngaˬ ve awˬ to haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hpawˇ miˇ ma, ngaˬ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi teˇ maˬ g'a taˍ ve, ngaˬ kanˉ hk'a hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha sheh k'ai ve teˇ maˬ g'a ca k'o g'a tuˬ yoˬ nyi. Ngaˬ g'a te cawˇ ve nyi G'uiˬsha g'aˇ va ve k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve chi kaꞈ g'a dawˇ nyi awˬ hk'aˇ teh gaˇ ve le chi sehˉ. Ca pa Liꞈ hpu teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Chi hk'awꞈ hpawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ laˇ? Cawˬ laˇ? Ngaˬ chehˇ sha cawˬ cawˬ hpawˇ ngaˬ dawˇ law kuiˬ teh awˬ laˇ hk'aˬ hk'e te nyi a shaˉ tuˬ. Ngaˬ vuiˬ muiˬ caˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, taˇ kaˬ te hk'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ dawˇ law hk'aˇ teh leh hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ lawꞈ tuˬ dawˇ nyi awˬ laˇ? Awˬ yanˇ gaˬ mehˍ. Ngaˬ kaˇ g'aꞈ ve nyi kaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ peˍ chehˇ ve, awˬ suhˉ yaꞈ nyi vuiˬ a k'o g'aˇ hteꞈ peˍ ve, chi pa taw kaˇ yehˇ hk'aˇ kaꞈ yehˇ ve hk'aw lo g'a caˇ tuˬ chi kaꞈ cawˬ laˇ? Haꞈ shaˉ ve awˬ peˍ ceh kaꞈ cawˬ laˇ? Bon yehˬ teˇ g'aˇ ve nyi, shehˆ hk'awꞈ gaˬ laˇ? Awˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ? Chi k'awꞈ gu haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ tawˆ la cawˇ ve yaˇ. Teˇ ceuˬ le kaꞈ chi hk'e dawˇ hk'aˇ g'a cawˬ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Nyi a taꞈ shiˍ, a shu yawˇ awˬ pon haꞈ dawˇ nyi ve yaꞈ nyi, nyi, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to maˇ daꞈ k'o yehˬ k'a daꞈ maˇ g'a mehˍ. Yehˬ k'a daꞈ maˇ g'a k'o bon hkawˇ bon maˍ ve te maˇ g'a mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chuˉ a ve chi, ngaˬ coˇ caˇ puiˉ leh maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ yehˬ k'a haꞈ shaˉ leh awˬ shinˉ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve, ngaˬ a shaꞈ maˇ daꞈ, yehˬ k'a maˇ daꞈ hk'aˬ hk'e bon hkawˇ maˍ hpehꞈ le. G'a kaˇ chehˇ ve hk'aˬ teˇ ceuˬ caˬ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ ce oˇ hk'e ce oˇ hk'e ce, tawˇ tsuhˇ peh jaˇ cawˬ g'a kaˇ ve oˇ hk'e hk'aw kaꞈ k'ai k'o kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa haˉ le te, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a. Laiˉ g'aˇ saˍ laꞈ te k'o, chi hk'awꞈ hpawˇ k'o tawˆ e tuˬ gu chehˇ ve ce awˬ lawn hk'aˬ hk'e le. Maˇ caˇ ve kaꞈ caˇ ve, maˇ te cawˇ kaꞈ te ve nyi, yehˬ k'a kaꞈ maˇ daꞈ. G'uiˬsha kanˉ taˇ ca te oˇ hk'e. G'a kaˇ chehˇ ve g'a mawˬ, G'uiˬsha kanˉ naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha g'a caˇ daꞈ ve nyi, a shu yawˇ yehˬ k'a g'a shaˉ g'a ve mehˍ. Chi nyiˇ maˬ te maˇ k'o bon yehˬ hk'aw taˇ te. Bon kaꞈ taˇ maˍ k'oˆ gaˇ ve hk'e te tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw g'a dawˇ ve mehˍ. G'aˇ hteꞈ haˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oˆ nyi a tehꞈ ceh k'awꞈ hpawˇ hk'aˬ hk'e te leh bon maˍ cawˇ leh, na paˍ maˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve, leh na paˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ law chehˇ ve teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi oˇ hk'e ceh ponˬ taˉ ve k'o chi ma te g'a k'oˆ leh haꞈ shaˉ leh ha lehˬ ve ceh maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ te la tuˬ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ yehˇ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ tawˇ hkawˇ yehˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ pa k'ai chehˇ ve. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui g'a te g'a ve i jaˇ ve dawˇ law kuiˬ g'a te ve a shu yawˇ awˬ pon yehˬ k'a leh ceˇ caˬ shehˆ hk'aˇ leh awˬ kaˍ nu kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ laiˉ k'o kanˉ te ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ htaˇ ceh k'awꞈ hpawˇ Liꞈ hpu teˇ geh nyi laˇ sheˍ mehˍ. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ g'a taˇ va. Nawˬ hk'a te ve hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ. Oˇ hk'e te ve hk'aˬ hk'e le, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ceh k'awꞈ hpawˇ hk'awꞈ maˇ haˍ leh maˇ shiˍ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ, awˬ shiˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ hpawˇ, ceuˇ caˬ uˉ peunˍ shiˍ hk'a hpawˇ, caˉ daꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a va k'o, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ chi teˇ maˬ naˍ baˆ teˇ g'a taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hk'awꞈ ma te g'a gaˇ ve, hk'awꞈ ma hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ te g'a ve hk'aˇ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va k'oˆ a htoꞈ ma htaꞈ pa taw, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le yawˇ te g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu k'oˆ chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ. A shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ taˇ va, cuˇ yiˍ taˇ va, hpu shi g'aˇ taˇ va, shu aꞈ g'aˇ taˇ va k'oˆ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ g'aˇ va k'oˆ chi teˇ maˬ chi yoˬ mehˍ. Hk'awꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve ceuˬ k'awꞈ hpawˇ hk'awꞈ maˇ ha kaꞈ, G'uiˬsha g'aˇ va k'o teˇ ceuˬ le yawˇ geh cawˬ ve yoˬ. Yaˇ sheˍ pehˉ jaˇ daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ oˇ laˇ caˬ suhˉ chehˇ kuiˬ hk'aw chehˇ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, laˇ caˬ suhˉ aꞈ cawˬ daꞈ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te g'a chehˇ G'uiˬsha g'aˇ va k'o, g'aˇ va k'o G'uiˬsha yawˇ aꞈ shaˉ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˇ chi hk'awꞈ oˇ heh puiˉ hk'aw chehˇ ve, yawˇ te caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˍ piˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'ai k'o, yawˇ nyi sheˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpanˍ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o yawˇ te maˇ g'a. Teˇ ceuˬ le kaꞈ g'a shiˍ ve ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ. Maꞈhtehˍ awˬ k'oˆ ve chaw yaˇ chi hk'aˬ le a shaꞈ teꞈ g'a ve chi yawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pa taw ceh a shaꞈ teꞈ g'a maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ le le oˇ ve htaꞈ na yuˬ ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a ve k'o, k'oˆ gaˇ ve tawˇ tcuhˆ chi ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ yawˇ geh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi hk'awꞈ hpawˇ aˬ htoꞈ ma te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha g'aˇ va k'oˆ chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a k'ehˬ la piˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'a maˇ la piˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'a mvuh la piˇ ve, zuhˬ hpawˇ ca k'o g'aˇ hteꞈ g'a zuhˬ k'ai ve mehˍ chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ na taˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve k'o g'aˇ hteꞈ g'a maˇ la piˇ htaˇ, ngaˬ hui hpawˇ hk'aˬ le g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ k'o g'aˇ hteꞈ sha hk'aˇ cawˬ la ve mehˍ. A shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ to g'aˇ hteꞈ g'aˇ va k'o g'aˇ hteꞈ haˍ ve, g'aˇ hteꞈ maˇ ve lawˬ ve teˇ hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ g'aˇ va k'o g'aˇ hteꞈ nawˬ sha hk'aˇ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ Liꞈ hpu k'oˆ nyi mehˍ. Teˇ hk'awꞈ le k'oˆ ve chi laiˉ g'aˇ kanˉ maˇ te maˇ k'oˆ mehˍ, suh ji hk'aw gaˬ k'o, Liꞈ hpu k'oˆ cawˬ ve ngaˬ hui g'a na shiˍ ve, Liꞈ hpu k'awꞈ nyi k'o 70 hk'awꞈ ceh tiˉ laˇ maˇ heˆ k'o 80 hk'awꞈ ceh laˇ chehˇ g'a puiˉ ve chaw k'o, oˇ hk'e ceh a shaꞈ cawˬ ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e le, a shaꞈ chi sho k'ai ve g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ nyi mawˬ k'o hk'e ceh kaꞈ taˍ awˬ taˇ k'oˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ g'a ca k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chehˇ ve 70 hk'awꞈ laˇ 80 hk'awꞈ ceh laˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. 70 hk'awꞈ ceh g'a caˇ kaꞈ ngaˬ hui leh G'uiˬsha g'aˇ va hk'aˬ le, G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ cawˬ k'o, chi hk'e ceh g'a chehˇ kaꞈ awˬ yanˇ g'a yehˇ kaꞈ, g'a te g'a keunˍ ce hk'a biˇ te g'a tuˬ oˇ teˇ maˬ g'a cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Nyi a htaꞈ sheˍ chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve chi hk'e yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, 70 hk'awꞈ leh 80 hk'awꞈ ceh leh a shaꞈ chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a chehˇ puiˉ kaꞈ, chi pa taw hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve htaꞈ nawˬ maˍ laˇ-oˆ. Laˇ awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ biˇ. K'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ k'o nyi a sheˍ a shaꞈ chi hk'aˬ hk'e le, hk'e ceh ceh ngeh ve chi htaꞈ g'aw g'a puiˉ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ cawˬ tuˬ, cuˇ yiˍ oˇ teˇ maˬ piˇ laˇ k'oˆ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ yaˇ tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e le. K'oˆ gaˇ ve chi ngeh jaˇ ve a shaꞈ chi ma awˬ yanˇ chi ma leuˉ a ve chi hk'aˬ hk'e te leh yehˇ g'a leh hk'a biˇ awˬ bon cawˬ ve te g'a tuˬ, cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ G'uiˬsha geh lawˬ ve yoˬ. G'a hpfuhˇ chehˇ ve teˇ kaˬ le, ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'a k'ai chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, maw maw teˇ pawˆ bon ca maˍ ve k'o, chi teˇ g'aˇ maˇ chehˇ-oˬ. Oˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha shiˍ k'awꞈ e-oˬ, shiˍ k'awꞈ e-oˬ, shiˍ k'awꞈ e k'oˆ laˇ ve teˇ g'aˇ mawˬ ve. Laiˬ laiˉ g'aˇ hkawˇ na htaˇ dawˇ haˍ tuˬ tehꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ shiˍ k'awꞈ e ve le. Te k'aˉ te chaˉ ve, te yaꞈ leh k'ai kaꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui ve kanˉ leh G'uiˬsha g'aˇ va ve mehˍ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a te k'ai leh, teˇ nyi le awˬ yanˇ g'a ve chi G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh, hk'aˬ hk'e te hk'a biˇ yehˇ g'a tuˬ G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ g'a lawˬ ve. Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ teꞈ g'a taˍ-oˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve hk'e taˇ te, cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'e cawˬ piˇ. K'oˆ gaˇ ve chi hk'awꞈ hpawˇ te g'a tuˬ haˍ ve mehˍ. Laiˉ ceuˬ sha ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha g'aˇ va nyi, G'uiˬsha geh le dawˇ hk'aˇ caꞈ naˉ naˍ va shehˆ teˇ maˬ nyi a taˍ sheˍ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha g'aˇ va k'oˆ leh ngaˬ k'oˆ ve yaw ve chi miˬguiˬ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ. Oˇ ve te k'o lehˬ, maˇ ca hpehꞈ taˍ ve mehˍ. A shu yawˇ awˬ to te leh yehˬ k'a g'aˇ hteꞈ yaꞈ ve mehˍ. Chi pa taw chi Pawˇluꞈ k'oˆ ve chaw Eˇfeˇsuꞈ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ. Hk'aˬ hk'e te vuiˬ hk'awꞈ ve le k'oˆ chehˇ ve chaw hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve, Cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve G'uiˬsha a loˍ te ve chaw k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha g'aˇ va ve chaw, G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Hk'a dehꞈ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw caꞈ daꞈ mehˉ a shu le cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, Maꞈhtehˍ suhˍ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te leh shehˆ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve taˇ ve yoˬ. Haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve k'oˆ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw htaꞈ k'oˆ ve oˇ teˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve chi hk'a shuˍ yoˬ. Tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha hkawˇ nyi ma, G'uiˬsha hk'aw lo nyi ma taˍ nehˬ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve htaˇ G'uiˬsha huˉ yiˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ shiˍ ve maˇ ve, oˇ ve loˍ jaˇ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la piˇ. G'aˇ hteꞈ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve ceh hk'aw hpawˇ, oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui ceh hk'aw hpawˇ hk'awꞈ maˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ maˇ le te tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'a tcuh laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw chaw hk'aw lo laˬ tuˬ ve yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a cuˇ caˇ cawˇ ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ g'a va leh G'uiˬsha hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a te g'a ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a nyi g'a cawˇ ve G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve le, neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ-oˆ. Nawˬ hui lo yawˇ hpaw tawˆ e tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hawˉ lo maˇ chehˇ k'o neˇ haiˬ g'aꞈ nyi, neˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ g'aꞈ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Shaˍ teꞈ te laˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh chehˇ k'oˆ ve maˇ heˆ leh awˬ uˉ peunˍ hawˉ tawˇ hkawˇ naˍ baꞈ nyiˇ Yaˍkoˆ k'oˆ ve jiˆ laˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ paˇ lo a shaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la k'o, G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ neˇ la jiˆ laˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e te ve k'o yawˇ nawˬ hui geh jiˆ laˬ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ nawˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo tsuhˇ hpu laˇ ve k'ehˬ ve le k'ehˬ-oˆ. Kehˬ tuˬ yoˬ le. Nyi ma nyiˇ hk'aˇ dawˇ ve chaw taˇ te k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo laˬ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, yawˇ geh lo g'aˇ hteꞈ laˬ k'o nawˬ hui htaꞈ yawˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma taˍ nehˬ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ laˇ tuˬ chi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ. Chi pa taw chi suhˉ k'awꞈ k'o viˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui hk'a te hk'a peu-eˬ ceh G'uiˬsha g'a chiˇ aꞈ leh te tuˬ maˇ jaˇ ceh k'awꞈ hpawˇ, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ nyi taˍ le ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ aꞈ piˇ leh te ve daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15 ka naˉ 50. Chi kaꞈ awˬ leh tawˇ hkawˇ hk'e le te leh chi Pawˇluꞈ tawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ piˇ ve chi hk'e mehˍ. Nyi ma yeˬ ve chaw, te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ hui htaꞈ te g'a ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o g'a shiˍ ve chi ngaˬ a shaꞈ chi g'a ve chi awˬ suhˉ hpehꞈ maˇ heˆ laˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yaꞈ nyi. A shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve chi a shu yawˇ loˍ te tuˬ maˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˇ suh g'a tuˬ, chi pa taw k'oˆ ve yaw ve chi hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve teˇ g'a hpehꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi cuˇ caˇ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ leh htaˇ hk'a gaˬ cuˇ caˇ awˬ lawn hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui te ve kanˉ lehˬ, a hk'e le maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le yawˇ awˬ pon kanˉ te ve chi, yawˇ g'aw nyi leh teˇ nyi k'o ngaˬ hui htaꞈ awˬ shinˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw ceh k'awꞈ hpawˇ law ve awˬ yanˇ, 365 nyi yaꞈ nyi taˍ g'aw k'o mehˍ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh 365 nyi chi yehˇ tuˬ le. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi htaˇ, g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. G'a cuˇ caˇ ve. Dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha geh laˬ. Awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha geh laˬ. G'uiˬsha yoˬ ngaˬ hui teˇ ceuˬ le yawˇ geh lo g'a hpehꞈ ve, yawˇ yoˬ mehˍ ngaˬ hui g'aˇ g'a va leh teˇ ceuˬ le. Chi pa taw, hk'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ dawˇ hk'aˇ ca k'o yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi g'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ chi shehˆ ma awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh ceh k'awꞈ hpawˇ dawˇ nyi. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, awˬ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ yaꞈ nyi. Oˇ teˇ maˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'o a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve htaꞈ k'awꞈ g'a ve nyi. G'uiˬsha teˇ nyi beuꞈ teˇ nyi awˬ bon shinˉ maˇ jaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a nyi mawˬ leh a shaꞈ teꞈ a ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, awˬ peˍ htaꞈ nyi leh dawˇ nyi leh, aˬ htoꞈ ma le ngaˬ G'uiˬsha bon uiˍ hkawˇ yaw cawˇ k'o yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi mehˍ. Nyi, baˬ tuˬ cawˬ laˇ g'a baˬ ve, shehˆ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ laˇ henˇ yuˬ sheˍ. G'aˇ hteꞈ taˇ k'awꞈ te cha, peuˬ aˉ ve cha k'o yaꞈ k'o, haˉ baˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ k'awꞈ yaꞈ tuˬ cuˇ caˇ shehˆ. Awˬ leh teˇ maˬ k'o le, g'uˇ suhˍ g'a k'ai ve mehˍ. G'uˇ suhˍ k'ai ve, k'ai tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ k'o ceh k'awꞈ hpawˇ yoˬ. Te tuˬ dawˇ tuˬ gaˬ tuˬ cawˬ cawˇ ve caˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui te g'a ve teˇ hk'aˇ lonˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve lehˬ, yawˇ sheh k'ai ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'o te g'a tuˬ yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, ngaˬ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ ngaˬ g'a cuˇ caˇ ve. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi naˆ bon lawˬ a le, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ hkui gawˬ leh chehˇ leh hk'awꞈ suhˉ a shaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ a. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ ngaˬ hui g'a peuˬ laˇ. A shu yawˇ miˬ nyi ma hk'aw na nyi leh hk'awꞈ g'a ve g'a peuˬ-oˬ tehꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve hk'aw lo teˇ g'aˇ le kaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh nawˬ tsuhˇ hpu piˇ leh daꞈ ve chaw hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ g'a yuˬ ve hk'e, chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'aw lo ceh k'awꞈ hpawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve hk'e, hk'awꞈ suhˉ chi hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ gaˇ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha. Daꞈ maˍ nyiˇ teˇ maˬ ceh k'awꞈ hpawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ponˬ taˍ ve nawˬ maˍ laˇ ve sheh k'ai laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, a shu yawˇ te yaꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ g'a chiˇ baˬ tuˬ maˇ k'oˆ, k'awꞈ daꞈ laˇ tuˬ ceh k'awꞈ hpawˇ cuˇ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ le dawˇ hk'aˇ henˇ yuˬ tuˬ ca g'a ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ceh k'awꞈ hpawˇ hk'aw maˇ hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ shiˍ, ha tuˬ sha tuˬ naˍ, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ g'a shiˍ ve ngaˬ hui cuˇ caˇ g'a ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va k'o, nawˬ sheh k'ai laˇ k'o, nawˬ kanˇ paˆ nawˬ cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'aˇ va cuˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ, yaꞈ nyi ga laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ suhˉ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui teˇ geh nawˬ chehˇ ve hk'aw lo sheh k'ai laˇ leh, nawˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ ga laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ mvuhˇ htaꞈ coˇ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ.